Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda 3. sezon 6. hafta denemeleri işliyor olacağız. Ama videoya geçmeden önce sizlerle çok güzel bir haberi paylaşmak istiyorum. Şu andan itibaren artık kanalımız 1000 abone baremini geçmiş durumda. Ve öncelikle bunun için hepinize çok teşekkür ederim. Tamamen sizin destekleriniz ve ilginiz sayesinde bu kanal çok kısa bir sürede buralara gelmiş oldu. Bu mutluluk ve gururla 1000 aboneden sonraki ilk videomu sizlerle paylaşıyor oluyorum. Klasik her pazartesi yaptığımız haftalık denemeler videosuna tekrar hoş geldiniz. Görevlerimize geçecek olursak aslında oldukça kolay ve bir mantık hatası var gibi de bana geldi. Öncelikle ilk görevimiz Eskişehir'deki ark düşmanlarına hasar ver. Bu görevi sadece Gömülüşehir haritasında yapabiliyoruz. Ancak burada bazı etken durumlar var. Bunlardan bir tanesi eşek arılarına hasar ver ve bunu her haritada geçerli olarak yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde buharlaştırıcılara da hasar ver görevi var. Aslında bu son iki eşek arılarına hasar ver, buharlaştırıcıya hasar veri Eskişehir ark düşmanlarına hasar ver ve görevinde yapabiliriz. En azından ben böyle olduğunu düşünüyorum. Buradaki mantık şu: Eskişehir'deki bütün ark düşmanlarına hasar verirken eşek arılarına da hasar verebilirsin. Buharlaştırıcılara da hasar verebilirsin. Sadece buharlaştırıcıya hasar verebilmek için yakından inceleme moduna girmemiz gerekiyor. Yani Gömülüşehir'de yakından inceleme moduna girdiğimiz zaman buharlaştırıcı, eşek arısı ve bu haritadaki Gömülüşehir'deki bütün düşmanlara hasar verdiğimiz zaman bu 3 görevinde skoru aynı anda ilerleyecektir. Bu oldukça güzel bir şey aslında. Evet, şimdi burada göreceğiniz üzere inceleme modunda buharlaştırıcıya hasar verdiğimde hem buharlaştırıcıya verdiğim hasar skoru dahil oldu hem de Eskişehir'deki ark düşmanlarına hasar ver görevinde skor kazanmış olduk. Burada aynı şekilde eşek arılarına da hasar verdiğiniz zaman 3 görevi de aynı anda yapabilirsiniz. Videoda da gördüğünüz gibi Eskişehir'deki ark düşmanlarına hasar ver görevini, aynı zamanda eşek arılarına hasar ver ve buharlaştırıcılara hasar ver görevini Gömülüşehir'de inceleme modunda girdiğiniz zaman üçünü aynı anda yapabilir. Aynı zamanda 2 kat XP'nizi alabilir ve bunları yaptıktan sonra finalde Raider anahtarıyla da çıkışınızı yapabilirsiniz. Burada size bir numaralı tavsiyem, takım olarak bunu yaptığınız zaman şansınız çok daha yüksek olacak. Çünkü buharlaştırıcılar sinir bozucu bir şekilde bir anda çoğalabiliyorlar. Aynı anda 2 tane, 3 tane buharlaştırıcının yanına bir tane roketçi de gelebiliyor. O yüzden düşme ihtimaliniz çok yüksek ve bir takım arkadaşınız olursa sizi ayağa kaldırması ya da takım arkadaşınızın siz reload'dayken ekstradan ateş ediyor olması bir dahi size hem zaman kazandırır hem de daha yüksek hasar skorlarını elde etmenizi sağlar. Ancak takım olarak girdiğinizde unutmamanız gereken şey, burada takım olarak girdiğinizde PvP durumunun kaçınılmaz olduğunu farkına varmanız gerekiyor. Tamamen loadout'ınızı buna göre hazırlamanız gerektiğini hatırlatmak isterim. Bir diğer görevimiz ise sadece mavi kapı kilitli geçitte geçerli olan kilitli geçit sırasında mayınları etkisiz hale getir görevi. Bu 2 hafta önceki görev şeyimizde de vardı. Oldukça basit bir şekilde yerdeki mayınları imha ediyorsunuz. Yapması rahat, sadece bulması zor olabilir. Bununla ilgili de internetten araştırmalar yapabilirsiniz. Bir diğer görevimiz ise Raider Zulalarını ara. Aslında en safe görevlerden bir tanesi bu. Bunun için takımla girmenize çok fazla gerek yok. İnternette bu Zulaların konumlarını gösteren bir sürü site var. Bu sitelerden bir tanesine girip hangi haritada oynayacaksanız internetten bu haritayı açıp bütün Zulaların yerini bulup oldukça yüksek bir skorda elde edebilirsiniz. Açık söylemek gerekirse kilitli geçitteki mayınlardan 3 yıldız almak bence kafi. Ancak Eskişehir'deki ark düşmanlarına hasar ver, eşek arılarına hasar ver ve buharlaştırıcılara hasar verdi. Oldukça yüksek skorlar yapabilir. Aynı zamanda Raider Zulalarını ara görevinde de çok yüksek skorlara ulaşabilirsiniz ve bence ilk 5 içerisine girmeniz de oldukça kolay olabilir. Ancak üst liglerdeyseniz tabii ki bu söylediğim geçerli olmayacaktır. Her zaman bu denemelere ciddi gönül vermiş bazı kitleler var ve inanılmaz skorlar yapıyorlar. Tabii ki sizlerin de bu skorlara erişebileceğine inanıyorum. Sadece buna yönelik oynamakta fayda var. Kim bilir o kişiler kaç defa bunu deniyor. Bu haftanın denemelerini anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim ve videoyu buraya kadar izlediyseniz bir beğeni atıp kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.